Halo Lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di sini ya Lur. Semoga yang nonton video ini selalu diberikan kesehatan dan murah rezeki ya Lur. Oke Lur, sambil menonton video ini jangan lupa ngopi ya Lur, biar tidak gagal fokus. Di video kali ini saya akan membuat mesin miniatur dari bahan PVC ya Lur, gunanya untuk mengganti suara engine pada mesin miniatur ya Lur. Untuk bahan-bahan yang kita perlukan gunting plat dan PVC ya Lur, dan kabel nanti yang akan digunakan ya Lur. Oke Lur, simak videonya ya Lur. Oke Lur, tutorial ini sengaja saya bikin karena untuk meringankan modal untuk membuat pembuatan efek suara miniatur ya Lur. Soalnya kalau beli efek suara pabrikan itu mahal ya Lur. Jadi kalau ini kita merakit efek suara seperti ini, tentunya yang pertama mempercantik miniatur kita ya Lur. Jadi miniatur kita seperti ada mesinnya gitu, mesin aslinya gitu, dan efek suaranya pun hampir seperti layaknya mesin mobil asli ya Lur. Tapi ya tentu lebih bagus pakai efek suara engine pabrikan. Cuman kalau suara engine pabrikan itu kalau menurut saya ya kurang puas saja ya Lur. Jadi kita mencari efek suara yang benar-benar mirip dengan yang aslinya ya, walaupun hanya sederhana saja ya Lur, cuman yang pasti akan lebih mengirit modal dan mempercantik miniatur kita ya Lur. Oke Lur, simak terus videonya Lur, terutama untuk pemula seperti saya biar tidak gagal fokus, jangan di skip ya Lur. Oke Lur, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya Lur. Untuk yang belum paham bisa ditanyakan di kolom komentar. Untuk yang sudah paham dan sudah senior, mohon bimbingannya supaya saya lebih belajar dan belajar lagi ya Lur. Oke Lur, simak terus videonya ya Lur.
Lur. Jangan lupa ikuti video selanjutnya Lur, di perakitan, nanti di perakitan mobil miniatur truk ya Lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.